Agorodd Daf y drws a chamu mewn i'r capel, gan adael Sally yn sefyll wrth y drws. Cyn dilyn, oedodd ac yn adlu'n ddwfwn, o styried yr ofn pur oedd wedi ei sgythu ar wynebau'r uniforms o Miss Porter oedd hi'n disgwyl o gweithaf, a mwy. Camodd i'r capel, safodd yno, yng nghefn yr addoldy, ac edrych ar yr olygfa o'i blaen. Cresi o gorau pren gyda digon o le i tua 100 o bobl eistedd. Roedd y brif fynedfa o'r stryd ar y wal gyferbyn gyda'r drysau ar gau. Nid oedd horeb yn gapel crand mewn unrhyw ffordd. Nid oedd oriel yma hyd yn oed. Flicai'r paint oddi ar y waliau, a llenwodd ffroenau Sally gyda mwsg lleithder a hen lyfrau y mynau. Ymlaen y capel safai pilpyd llwm gyda cherflun pren o'r Iesu wedi ei groeshoelio ar y wal y tu ôl iddo, ac o flaen y pilpyd, yn eistedd yn swp yn y set fawr, roedd corff. Heblaw am y gwaed oedd wedi tasgu dros y carped a'r fedyddfaen, roedd Sally wedi teulu mai dweud pader dawel oedd yr hen ddyn, ond dyfalai fod y llofruddiaeth wedi digwydd yn go ddiweddar, gan nad oedd y corff wedi dechrau drewi eto. Yn araf, cerddodd y detectives at y corff ymlaen y capel. Sganiodd Sally'r olygfa ehangach, rhag ofn y byddai rhywbeth yn dal ei sylw, ond ar wahân i'r gelau, nid oedd unrhyw beth yn ymddangos allan o le. Bloody hell! Sibrydodd Sally yn gyrraeddodd y corff, a gweld yr holl waed oedd wedi tasgu o'r holl yn ei wrth. Excuse the pun, medd Daf mewn ymateb gan ennyn edrychiad angeuol wrth ei bartner. Sori, sibrydodd, gan gydnabod ei fod wedi croesi llinell. Cyrcydiodd Sally wrth ochr y corff er mwyn ei astudio'n agosach, heb gyffwrdd dim wrth gwrs. Brwydrodd i gadw'r bistl rhag codi, y chwd rhag ffrwydro a difetha lleoliad y drosedd, roedd hynny yn anfaddeuol. Cododd law fanegog at ei cheg a gwelodd Daf yn gwag gyfogi o gornol ei llygad. Roedd hi wedi gweld cyrff meirw o'r blaen, roedd hynny'n rhan o'r job. Ond dim un wedi ei gigyddio mewn gwaed oer fel hyn. O'r cefn roedd y corff yn edrych yn gwbl normal. Hen ddyn wedi eistedd am orig fach, efallai i weddio neu gofio ffrindiau coll. Ond o'r tu blaen roedd hi'n stori wahanol. Bod ei ben yn pwyso ymlaen, roedd yr holl yn ei wddf i weld yn glir. O'r agen roedd hi'n ymddangos bod holl waed y corff wedi cael ei wagio dros fron, bol a choesau'r gelain. Parhau'r gwaed tywyll glidiog i ddripian yn araf o'r corff a'r côr, gan groni ar garped tenau'r capel, o dan draed y celain. Roedd hynny'n awgrymu'n gryf bod y ddwy arter i garotid wedi ei torri. Oedd yn ei dro yn awgrymu bod y llofrydd yn unigolyn cryf gan nad oedd hollti trwy groen, cnawd, gwthiennau ac arteriau yn dasg hawdd o bellfordd. Mae'r holl na'n berffaith, meddai Daf, trwy ei fysedd. Un ergyd, meddai Sally gan nodio. Un sleis union syth. Dwfwn fyd, medd Daf. Sa erioed wedi gweld y fath waed. Na fi. Tynnodd Sally feiro i ffoced a'i ddefnyddio i godi pen y dioddefwr. Syllodd y ddau ar fasg angau gwelw Mr James gyda'i lygau difywyd ar agor led y pen. Styriodd Sally ei cau, gan fod ei rythiad llethol o'n aflonyddu ei henaid, ond penderfynodd beidio a gadael i'w ben bwyso ymlaen yn llipa unwaith yn rhagor. Mae hwnna bach yn weird, medd Daf gan bwyntio at y clapfwr oedd yn gorwedd yng nghanol y gwaed wrth droed y dioddefwr. Ti'n meddwl? Ebodd Sally'n goeglyd.